Ehi Pe! Ehi Merlin! Ehi Leon! I PML come fanno a variare? Nana, ehi banana! Uè, dici a me, fra! Ma che fai là? E quello cazzo con sto struzzo che a fianco! Oggi capito, siete. Uè, faciteci! E voce! Voce tu! Facite te quando cesse è bravo! Facite cesse con me! Con me è bravo, eh, è bravo, eh! E fo bravo! Facite bravo con me! Uè, sta pure kiwi! Ehi! Ma lo so che la faccio cazzo! Ehi, un'altra citata, faccia e merda! Faccia e merda! Faccia e me! Io sono Camela, E caro gioca! E sono Mi Ma ma che fa? Killer un frate mio, killer un frate mio, quella Melinda, era proprio Melinda era. Ah, mamma mia! Eh sì, era una mela Come Melinda. che la bocchino, mamma mia! Veniva la stagione dei Melinda, che ci può fare? Guarda, sta pure compagno mio. Processo!